Sebelum nonton video klip, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Boleh minta nggak? Boleh dong. Nih, kok isinya malah kosong? Boleh minta nggak? Boleh dong. Nih, kok isinya malah kosong? Boleh minta nggak? Boleh dong. Nih, kok isinya malah kosong?